Amahoro amahoro abakunzi b'ubutumwa bwiza kuri bose, turabifurije amahoro y'Imana n'ubuntu bw'Imana biva ku mwami wacu Yesu Kristo bibane namwe mwese. Turabahaye ikaze mu gice ca kabiri, kugumya ukwizera mu mibabaro. Turavuga gatonya kuri parti ya mbere, nkuko twavuze twarabonye ibintu bitandukanye, turabona ukuntu Imana yacishije Abisirayeli mu bugaragwa, iriko irabigisha guca bugufi, iriko irabigisha ko umuntu adatungwa n'umutsima gusa ariko atungwa n'amajambo ava kuhoraho. Twarabonye yuko bice mu mibabaro Imana itwigisha guca bugufi, twarabonye ko itwigisha kwihangana, twarabonye ko iduha wa mutima wari muri Kristo Yesu. Biciye mu mibabaro myinshi Imana ikadevelopa caractère yacu. Imana mu kudevelopa canke mu kuforja notre caractère ikoresha ibihe bigoye mu buzima bwacu. Mwibuke yuko hari abantu benshi uyu munsi kubera ubwenge bwabo bwinshi, kubera amazina bakomokako akomeye, kubera ko bafise amadiplome akomeye, kubera ko bafise ibiti bikomeye, kubera ko bafise uburyo, abo bantu Imana itari kubaronka iyo itareka ngo ivyo bintu bari bishimiye babitakaze. Mwibuke yuko na Mose yari mu prince muri Egypte antique, ariko Imana yabanje kwanza kumukorora ava muri iyo position ya confort, nawe aca mu bugaragwa kugira izomugarukane kandi gutabara ubwoko bw'Isirayeli. Rero no kuvuga ico gihe ni igihe buri muntu wese akeneye gushika ku vy'Imana yamugeneye abwirizwa gucamo. Rero twahereje kuri iri jambo rivuga ngo dutumbereye Yesu wenyene niwe nyanduruko yo kwizera kandi niwe yagusozereye uwo ngo kubw'umunezero yashizwe imbere yihanganiye umusaraba. Turabona ibanga ryatumye Yesu ashobora gushitsa mission yiwe yo kudupfira. Turabona icatumye Yesu ashobora kwihanganira umusaraba. Niki? Ngo n'umunezero washizwe imbere yiwe. Naciye nibuka inkuru ya Meshaki, Shadraka na Abednego igihe umwami yashbaterera mu itanure ry'umuriro kubera ko banse gufukamira ikigirwamana ciwe, igistatue en or yari yashizeho kugira ngo abantu bose bagifukamire, kubera ko bari banse gufukamira izindi mana. Imbere yuko umwami abatera mu muriro abamenasa ngo badakuze ivyo avuze ngo arabata mu muriro, ntibagize ubwoba bw'uko bohava bagwa mu itanure ry'umuriro, ahubwo bishuye umwami ngo tuzi yuko Imana ishoboye kudukiza itanure ry'umuriro, ngo ariko naho atobikora ntitusenga imana zabo. Ni ukuvuga ngo turabona abantu bamaramaje gusenga Imana yabo, bamaramaje kutikomprometa no kutivanga. Bantu b'Imana, turakeneye uwo mutima w'abagabo muri kino gihe ca none, kuko kino gihe turiko turasabwa gusenga ibindi bimana, izindi mana, ibigirwamana, kugira ngo bikunde tubeho ubuzima twifuza kubaho mw'isi. Ariko turabona abagabo bari mu itaniro ry'umuriro ntibari bonyene, kuko bari bizigiye Yesu Kristo, kuko umwami yaravuze ngo burya ntitwatayemwo abantu batatu, ngo ariko ndabona ngo n'uwa kane ngo afise ishusho y'umwagazi w'Imana yicuye ivyaha vy'abantu. Uwo nawe yari Yesu. Yesu yari kumwe nabo mu itanure. Turabona igicapo ca Yesu mu bisomwa bitandukanye by'isezerano rya kera. Abantu b'Imana, icari gihambaye, icari giteye ubwoba si uko baba bari kubata mu itanure ry'umuriro, icari kuba giteye ubwoba kwari uko bari gutabwa mu itanure ry'umuriro ari bonyene. Ariko ikiryoshe ni iki, ntibari bonyene, bari kumwe na Yesu. Ndagomba kukubwira muntu w'Imana kuradukurikira, umuriro kuracamwo si uhambaye, igihambaye ni Yesu ari kumwe nawe mu itanure ry'umuriro. Igihambaye si amazi menshi uri kuracamwo, igihambaye ni uko umekinga shuwa yuko uri kumwe na Yesu muri ayo mazi menshi. Hari igihe twihutira kuvuga ngo umuriro ntacu uzongira, aya mazi menshi ntazondengera. Bantu b'Imana, ikizotuma amazi atakurengera nuko uzoba uri kumwe na Yesu, kuko Yesu muri twebwe ni mpwemu w'Imana. Mpwemu w'Imana muri twebwe ni imbizi z'amazi y'ubugingo. Uwufise imbizi z'amazi y'ubugingo ntashobora kurengerwa n'ayandi mazi, kuko mpwemu w'Imana muri twebwe ahora twuzuza amahoro n'umunezero biva ku Mana Data. Irindi jambo ryanje
ndiko ndiyumvira kino cigwa ni ijambo ryo muri Habakuki igice ca 3 umurongo wa 17 ngo naho umusukoni utoshurika canke n'imizabibu ngo ugire ico yama n'icimburo c'imyelayo kikabura n'imirima ntiyere indya namba n'umukuku ugahenebera mu ruhongore ntihabe hakigira n'inka mu rugo ngo naho nyene jewe nzonezererwa Uhoraho mpimbagwe n'Imana y'agakiza kanje. Turabona abantu bamaramaje kugira Imana nk'umunezero wabo kandi babuze ibintu byose. Rero nagoma ntangure mvuga ngo imibabaro yose ukuracamwe, ibibazo byose ukuracamwe muri kino gihe, reka Uhoraho akubere umunezero. Reka ubwire ibyo bibazo, ubwire n'ibiri kubera kugerageza byose, ubwire abo bantu bakubara kusaba kugira ngo wikompromete. Abana b'abakobwa mu buzi bariko basaba kugira ngo basambane kugira ngo bashobore kuronka akazi. Abana b'abahungu bariko basaba kugira ngo bakore amafuti kugira ngo bashobore gushika ku mavision yabo no ku mareve yabo. Ariko ukaba kandi warizeye Yesu, ukabuzi ko umutima wawe ijwi ry'Imana ari kubwira ati ntukore bino, ntukore bino. Ico mukavugira ijambo aba bagabo bavuze ngo nubwo tuzi ko Imana ishobora kubikora ikaturinda umuriro, ariko kandi ubwo tubikora ntituzosenga ibizindi Imana. Rero reka tubandanye ku bindi bintu bitatu Imana idukorera mu mibabaro iyo tuko turaca mu bitugerageza byinshi no mu mibabaro. Gutoza indero no kubaha. Gutozwa indero no kubaha turasoma muri Zaburi 119:67 havuga ngo ntarababazwa narazimira ngo ariko noneho nitondera ijambo ryawe. Ni kenshi twumva ijambo ry'Imana mu ishengero ariko misi yose tukisanga ntiryabaye pratique, ntiryacitse ubuzima, ntiryabaye muri bwa buzima buri pratique bwacu bwa misi yose. Imana irakoresha imibabaro, Imana irakoresha ibihe bigoye kugira ngo dukunde, kugira ngo bikunde twumvire rya jambo, twisange rya jambo turiko turarikora. Ngo ntarababazwa narazimira, turatakara kenshi kubera turabana b'abantu batagondwa izosi, tugoye. Ariko mu mibabaro hari ukuntu duca bugufi, hari ukuntu tuba abantu batekanye, batekereje, bantu b'Imana. Hari abagabo benshi Imana itazofironse itabanze gukora ku mafinanse yabo. Hari abantu benshi Imana itaronka itabanje gukora kuri bya bindi byari bigize amafiyate yabo. Rero nico gituma kenshi Imana yemera ko ibyo bintu bitubako kugira ngo kumbure bikunde tushobore kwitondera ijambo ryayo. Obéissance, Imana iratwigisha l'obéissance biciye mu bimabaro, biciye mu bitugerageza byinshi. Abaheburayo igice ca 5 umurongo w'indwi. Kristo mu misi yabaye mu mubiri amaze kwinginga no gusenga cane, yashoboye kumukiza urupfu atakambarira kandi amaze kumvigwa kubwo kuyubaha kwiwe. Naho yari umwana yigishwa kumvira Imana n'ivyo yababajwe. Yesu bwiwe yigishijwe kumvira Imana ngo n'ivyo yababajwe. Turatugaruka kuri ba bantu bakunda kuvuga ngo ndakwifurije kubaho utababaye. Ni ukuvuga ngo niwo baho utababaye uzokwigira wiga kumvira Imana. Ni kenshi abantu bakunda kubaza ibibazo bati kubera iki Imana yemeye n'imibabaro mu buzima bwanje. Inyishu imwe nshobora kuguha, Imana yemeye kubabazwa kugira ngo ikwigishe kuyubaha. Hari ibibazo byinshi tudaronkera inyishu, mugabo tuhagarike kwibaza ibibazo tudafitiye inyishu abantu b'Imana. Ariko twemere Imana iducishe mu bibazo turiko turacamwo, twemere Imana iducishe mu byo tuko turabamwo, tuyigirire confiance. Umurongo w'icenda, ukandi amaze guhingurwa gose abera bamwumvira bose inyanduruko y'agakiza kadashira. Akarorero ushobora gutanga naka k'umwana yakuze ari shushute, umwana yakuze badakorako, umwana yakuze adahanwa, n'umuntu wundi aje akamuhana akamudisipline, umuvyeyi akavuga ati nimundekere umwana wanje. Uwo mwana umuvyeyi akibaza ngo ariko aramurinda kubabana, ngo aramukunda cane gose, agashaka kumugira iki,
kumuproteja mu buryo bwose kugeza naho adashaka yuko umwana aronka discipline. Uwo mwana ingaruka ziza kuhaba, uwo mwana azokura atubaha umuntu n'umwe, atubaha ikintu na kimwe, kuko mu mibabaro umuntu ariga kubaha. Ico gituma abavyeyi bari intentionnel, bazi ivyo bakora, badashobora kureka umwana ngo bamurinde kuba discipline mu buryo bumwe canke ubundi. Umwana abavyeyi banse ko ababazwa niwo mwana atigeze akura, nta maturite yigeze aronka. Turabona abana baba bafise abahungu bafise imyaka 40 mugabo ari aba vieux jeune 50 ans, ariko maturite ntayo. Kubera iki? Kubera ko wakuze ubuzima ari bworoshe, ubuzima bworoshe. Nta buzima bworoshe ndakeneye kubwira ino generation ikeneye la facilité, iri programmé pour la facilité. Ndababwire ngo ubuzima nta na kimwe coroshe. Ukeneye ubuzima bworoshe uzopfa, uzokwa muri mu madrogue, uzokwa muri mu kaboregwe, uzokwa muri evasif, uri kurahunga ama responsabilité. Ubuzima ntibworoshe en soi, si ubuzima busanzwe ntibworoshe, si ubuzima bwo muri Kristo ntibworoshe. Rero ni ukuvuga iki? Ni ukuvuga ngo tubwirizwa kwadopta uwo mutima wo kwemera kuba discipline n'Imana. Tubwirizwa kwadopta uwo mutima wo kwemera Imana ikadutoza indero, kujya ku mwana iyo yemeye akiri muto gutoza indero n'abavyeyi, ari umwana akura ari responsable, ari umwana ari mature. Ica kabiri tugomba kuraba ni kwirugwa. Abikorino ba kabiri igice ca mbere kuva ku murongo wa 3 haravuga ngo Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ari yose iragahezagirwa, data wa twese w'imbabazi, kandi Imana yirura imibabaro yose. Imana iratwirura imibabaro yose. Ngiyi inkuru nziza ndagufitiye. Turaca mu mibabaro myinshi, ego, ariko muri iyo mibabaro myinshi Imana iraduha kwirugwa, ngo itwirura mu marushwa yacu yose, kugira ngo natwe tubone uko twirura imibabaro abari mu marushwa yose. Tuyibiruza uko natwe twiruwe n'Imana. Bantu b'Imana, iyo utaciye mu mibabaro ntushobora kwirura abandi bari mu mibabaro. Nico gituma tubona abantu benshi bastruggling, ama ministries cyangwa ama ministère menshi arastrugglinga. Kubera ki? Kubera ko umuntu aja gushaka kwirura abantu naho ubwiwe atigeze yirugwa. Umuntu atanga ico afise, nyamba atakwirugwa ufise muri wewe ntushobora kwirura abandi. Hari umwana w'umuhungu yabaye imfuvyi akiri muto, ahura n'imibabaro yo kuba imfuvyi, ahura n'amarushwa yo kubura abavyeyi akiri muto, ariko ku myaka mike nyene yari afise yigishwa kumenya Imana, atozwa kumenya Imana, yirugwa n'Imana muri iyo mibabaro. Ni nawe muri kano kanya ariko aragerageza kwirura mwebwe muri mu mibabaro myinshi, kuko naciye mu mibabaro myinshi ariko nkirugwa n'Imana, nkabona ukuntu Imana ari umwizigirwa, yambereye umuvyeyi, irankuza imindero, iranyubaka, impa ubwenge bwayo, impa agakiza kayo. Kandi nari mu bihe vyo kwihebura, nari gushobora kwicwa n'amadrogue, nkicwa n'akaboregwe, nkicwa n'ubusamanyi, ariko Imana ikanyirura, ikampa ubuzima bwayo. Ni ukuvuga mu bugaragwa nari ndimwo, ikampa amano ariyo Kristo Yesu. Nico gituma uyu munsi ushobora kubwira umuntu wese ari muri ivyo bibazo, ari ibibazo bitandukanye, yuko Yesu ari umwizigirwa, ashobora kukugirira neza, agahindura ubuzima bwawe bwose, agahindura umutima wawe. Iyo mibabaro ukuracamwo ikakubera ahubwo umunezero, kuko uvuga uti iyo ntaca muri bijya sinari kumenya Imana. Je iyo ntaba imfuvyi sinari kumenya Imana, kuko nari kwibera mu kudibama. Iyo ntaca mu bibazo naciyemwo sinari kumenya Imana. Kuca mu bibazo naciyemwo vyamfashije kumenya Imana, nirugwa nayo, bikama inguvu uyu munsi zo guhagarara, ashobora kwirura abandi, fise confidence, fise assurance y'ivyo ndiko ndavuga sivyo nize mw'ishure, ibyo ndiko ndavuga nivyo niboneye n'amaso yanjye, nivyo nikabakabiye n'intoki ziwanje, yuko Yesu n'umwizigirwa mu bugaragwa. Ubugaragwa Imana igutwara mu bugaragwa kugira kwicireyo, igutwara mu bugaragwa kugira ngo igucarure, iguchallenging, ikugira undi muntu ari mature kandi akuze. Rero ni ikintu gikomeye cyane kwirugwa n'umwami Imana.
twemere rero ko Imana itwirura mu mibabaro yacu kugira ngo dushobore kubona uko natwe tugira iki twirura abandi. Umurongo wa 6 avuga ngo iyo tubabazwa kuba ari ukugira ngo bibazanire ukwirugwa bona agakiza. Abantu barakeneye agakiza, bantu b'Imana. Ndakeneye kuganiriza abantu bamaze imyaka 20 barakijijwe ariko batagaragaza agakiza mu buzima bwabo. Warakijijwe, ubuntu bw'Imana nibwo budukiza, yes, ariko bantu b'Imana, kugira ngo ako gakiza kabe manifeste mu gupfa kwa kameremere n'ivyifuzo bigwanya ubugingo bwacu, tubwirizwa guca mu mibabaro. Dufise abakretien bari charnel, ishengero ryuzuyemwo abakretien b'abanyamubiri kubera ko tudashaka guca mu mibabaro. Igituma Imana iducisha muri iyo mibabaro ngo nukugira ngo tugire iki? Tugire kwirugwa ngo bona agakiza. Ngo kandi iyo twirugwa kuba ari kugira ngo bibazanire ukwirugwa nyene guserukira mu kwihanganira imibabaro imwe niyo natwe tubabazwa. Bantu b'Imana, ngiki kintu cica amashengero, ngiki kintu cica amaministeri. Dukeneye kubaka amaministeri akomeye ariko kandi tutihanganira imibabaro mu buzima bwacu. Turakeneye dukora ivyo akameremere kadusaba mugabo kandi twubake ministeri, twubake ibikorwa vy'Imana bikomakomeye. Bantu b'Imana, ntibikunda Imana izokubaka igikorwa cayo mu buryo bw'umubiri ku rugezo wemeye gupfa. Amashengero menshi umuriro warapfuye. Uwo muriro wapfuye w'Imana kubera iki? Kubera ko à un certain moment abitwa yuko ari abakozi b'Imana bahagaritse kwemera gutozwa indero na Kristo, gupfa kuri kameremere. Imibabaro barayanka, bagwa muri confort, bagwa muri aisance. Uyu munsi baradibama, bagira abantu benshi, buzuza amashengero, bubaka amabuilding manini, ariko kandi ubuzima bw'Imana bugenda buratakara. Bantu b'Imana, tugaruke kuri Kristo Yesu, tugaruke ku isoko. Kristo Yesu atugirire neza, twemere dupfe, twemere kameremere kacu gafe, twibuke wa mutima twari dufise tugitangura kwizera Yesu. Uyu munsi twaramaze imyaka myinshi tugenda ahantu tugwa ahantu gukudibama, turimenyera, tumenyera gukora ibikorwa vya kameremere nkaho umenga nibisanzwe, kuko twizera yuko imbabazi z'Imana ziri ku buzima bwacu. Imbabazi z'Imana, abantu b'Imana, yego ziri ku buzima bwacu, ariko ntizaje ku buzima bwacu kugira ngo tubandanye gukora ivyo twifuza. Zaje ku buzima bwacu kugira ngo duhindure, ntitubandanye tubaho bwa buzima. Icanyuma nkeneye kuvuga, Imana iduha biciye mu mibabaro, ikoresha imibabaro kugira iduhe ni kwezwa. Iyo abantu bariko barasaba Mana nyeza, Mana carura, hari igihe iryo sengesho tutaba tuzi ibyo tuko turasaba, ariko Imana ntitweza turyamye, Imana ntitweza turyohewe, Imana itweza mu bihe bigoye no mu bihe bitoroshe. Petero wa mbere igice ca mbere umurongo wa 3. Imana y'umwami wacu Yesu Kristo ariyo se iragahezagirwa, yatuviye ubwa kabiri nk'uko imbabazi zayo nyinshi ziri, kugira ngo tugire ivyizigiro bizima, ituvyaza ukuzuka mu bapfuye kwa Yesu Kristo, ngo tuze twegukire umwandu utazobora, utanduye, udakabirana, mwabikiwe mw'ijuru. Umurongo wa 5. Mwebwe bazigamwa n'ubushobozi bw'Imana kubw'ukwizera, muzigamirwa agakiza kateguwe kuzohishurwa mu gihe c'iherezo. Ivyo murabinezererwa cane, naho ubu ari igihe gito mubabazwa n'ibibagerageza byinshi, kuko bitobura kuza. Turabona yuko hari ubutumwa bukunda kubwira abantu kenshi, ntubabare, ntuzobabara, ntaco uzoba, ntaco uzogira iki. Bantu b'Imana, ndagomba kubabwira muri Kristo Yesu, ibitubabaza n'ibitugerageza byinshi ntibizobura kuza, niko ubutumwa bwiza butubwira. Mugabo kubera iki dukunda gukwepa imibabaro? Kubera ko tutazi inyungu ziri mu mibabaro. Ku murongo w'indwi baradusigurira igituma iyo mibabaro ibwirizwa kuhaba, kuko n'ikibazo gikunda kubazwa, none kubera iki Imana ikundana mugikemera ko umuntu ababara?
ntidutahura inyungu ziri mu mibabaro. Umurongo w'indwi uvuga ngo kugira ngo kuramura k'ukwizera kwanyu, bagaca bavuga entre parenthèses ngo kandi uko kwizera kurusha igiciro izahabu ishira, ngo naho ivugutigwa mu muriro ikaramura. Uko kwizera kwanyu kuze kuboneke kuri n'ishimwe n'ubwiza n'icubahiro mu guhishurwa kwa Yesu Kristo. Murumva igituma tubwirizwa guca mu mibabaro myinshi n'ibitugerageza byinshi, ni kugira ngo Yesu niyaza abiteze umwami Yesu Kristo, mwibuke yuko yabajije ngo mbega umwana w'umuntu niyagaruka azosanga aho kwizera, ariko arivuga. Ni kuvuga Yesu niyaza azoba aje kurondera ukwizera muga kuri purifiye, ukwizera kuri n'ishimwe n'ubwiza n'icubahiro. Yesu ntazoza arondera ukwizera kuri aho kwa feke, azoza arondera ukwizera kuri mwishimwe, icubahiro, kuri glorieux. Une foi iri glorieuse. Rero ni kuvuga iki? Ni kuvuga ngo kurya umuriro ubwirizwa gucarura izahabu kugira ngo izahabu igire icubahiro, izahabu ikayangana, niko n'umukristo kugira ngo kwizera kwiwe kuzosangwe gufise ishimwe, icubahiro n'ubwiza, uko kwizera kubwirizwa guca mu mibabaro no mu kugezwa kwisha. Umuriro si uwo guturira izahabu. Umuriro ujejwe guturira inkamba ziri mw'izahabu. Inkamba ziri mw'izahabu ni burya bucafu buba buri mw'izahabu bubuza izahabu kubriya, gukayangana. Rero umuriro iyo izahabu bayicishije muri uwo muriro ntuba ujejwe guturira izahabu. Umuriro Imana yemera kucamwo ntuba ujejwe guturira wewe. Umuriro ujejwe guturira no kwisha burya bucafu bwose buri mu buzima bw'iwawe, kugira wewe uzoseruka imbere ya Data uri umuntu atunganijwe. Iyo rero umaze gutahura intumbero y'umuriro, uca uryoherwa, ukaryohererwa imibabaro kuracamwo, ukaryohererwa ibiriko birakugerageza, kuko uzi neza yuko uzobivamwo ukayangana. Rero iki nico kibazo dufise abantu twese, dushaka gukayangana muga tudaciye mu muriro. On veut briller mais on ne veut pas le feu. Iyo ni magie. Dukeneye gukayangana tutaciye mu muriro. Izahabu yose ikeneye gukayangana ibwizwa guca mu muriro. Nico gituma n'umukristo wese akeneye gukayangana, akeneye kugira ukwizera kuri glorieuse, ukwizera kufise icubahiro n'ishimwe, abwirizwa kwemera guca muri ayo ma challenges y'ubuzima bwa misi yose ducamo. Rero nagomba kubakomeza abantu b'Imana yuko imibabaro ni passage obligé, kugira ngo twezwe. Imana ibishaka kutweza. Iyo turiko turasenga ngo Mana mpindura nse nawe, Mana mpa gusa nawe mu byo niyumvira, mu byifuzo byanje, mu kugenda kwanje, umenye iryo sengesho rero ico uri kurasenga. Imana mu kugucarura, mu kuguhindura, mu kukweza, ntizogucisha mu bihe biryoshe, izogucisha mu bihe bigoye, kugira ngo ugire iki? Kugira ngo ikweze, igukuremo inkamba ziri mu buzima bw'iwawe, kugira ngo uveyo umeze nk'izahabu ikayangana. Mwibuke yuko ibintu dufise by'agaciro mu buzima bwacu no kwizera umwami wacu Yesu Kristo. Nico gituma babigeranije n'izahabu, nivyo by'agaciro dufise. Turashobora gutakaza ibindi byose mu buzima bwacu, mugabo ntidushobora kwafodinga gutakaza uko kwizera. Abantu b'Imana nibwo butunzi dufise tukiri hano mu isi. Abifilipi igice cya 3 umurongo w'10 ngo menye n'ubushobozi bwo kuzuka kwiwe no gufatanya nawe imibabaro yiwe, shushanywe n'urupfu rwiwe, ngo shike kumbure no kukuzuka kw'abapfuye. Twebwe turiruka tugashika kukuzuka kw'abapfuye, muga tutabanje guca mu gushushanywa n'urupfu rwiwe. Iki nico kibazo kindi tubona mu bakretien, bakeneye kubaho ubuzima bushasha batabanje gupfa, bakeneye kubaho ubuzima bwo kunesha icaha, kandi badakeneye kubanza gushushanywa na Kristo mu rupfu rwiwe
no gufatanya nawe mu mibabaro yiwe. Pawulo we yarabizi yuko ubwirizwa gufatanya nawe mu mibabaro yiwe ugashushanya n'urupfu rwiwe kugira ngo ushike kukugira iki? Kukuzuka kw'abapfuye. Ni ryari tuzobona ubushobozi bw'Imana bwazuye Yesu mu bapfuye buriko bukorera mu bera? Ni mu gihe abo bera bemeye gupfa, bemeye gushushanya n'urupfu rwa Kristo Yesu. Turakeneye kubona une generation yemera gupfa. Abantu b'Imana tuko turabona abakozi b'Imana benshi bariko baragwira, ariko tukabona n'amakosa menshi ariko aragwira. Kubera iki? Kubera ko dukeneye kumanifesta ubushobozi bw'Imana ariko tudashaka gupfa, ntidushaka kuba crucifié. On veut pas crucifier la chair, mais on veut la puissance de Dieu. Ntibishoboka abantu b'Imana, ntibishoboka yuko tu experimenta ubushobozi bwazuye Yesu mu bapfuye tutabanje ku experimenta ubushobozi bwo mu rupfu rwiwe. Aha niho havuka ministère. Ministere ntivuka kuko wavuye kwiga ishure, ministere ntivuka kuko bakurambitse kwiganza. Ministere ivuka mu gupfa ugashushanywa na Kristo Yesu. Burya buzima bushasha buza kugaragara nibwo bwubaka iyo twita ngo ni ministere. Rero bantu b'Imana, twemere kwezwa n'umwami Yesu Kristo. Indunduro yacu rero, Abaroma igice 8:18, niyumvira yuko imibabaro y'iki gihe idakwiye kugereranywa n'ubwiza tuzohishura. Haleluya. Bantu b'Imana, reka dukomere amaso yacu tuyakure ku bugaragwa, ntidukore amakosa Abisirayeli bakoze. Amaso yabo bayahanze ubugaragwa, hakuyahanga Kristo Yesu. Kuko ivyaremwe vyiteze uguhishurwa kw'abana b'Imana biguhahamiye cane. Abemeye kubabazwa kubwiwe ni nabo bazosangira icubahiro mu bwiza bwa Data ibihe byose. Turakeneye kuzosangira ubwiza n'Imana Data, turakeneye kuzosangira ubwiza na Kristo dans la présence de Dieu éternellement. Bisaba yuko twemera kubabazwa nawe tukiri hano mw'isi. Isengesho ndashaka kuturangiriza kuri mu gucura intimba 3:21 rivuga gutya: ibi nivyo nibuka bikantera ivyizigiro, nuko imbabazi z'Uhoraho arizo zatumye tudaherengetezwa, kuko ikigongwe ciwe kidahera, cama ari gisha uko bukeye. Ingene ari mwizigirwa biratangaje. Uhoraho niwe mugabane wanje, niko umutima wanje wamuvuga, nico gituma nzohora mwizigira. Uhoraho agirira neza abamwiteze n'imitima imurondera. Ni vyiza ko umuntu yizigira akitegakiza kuhoraho. Bantu b'Imana, iri niryo sengesho turangirijeko. Amahoro y'Imana n'umunezero wa Kristo bibane namwe, ukwirwa kuva kuri Kristo kubane namwe aho muri hose. Amen.